Tere! Kõik on nüüd saanud rõõmsalt kohvit või teed tarbida. Et tutvustan siis natukene, jah, et kes on geeninõustajad. Ühelt poolt on alati väga põnev olla see üks ja ainus, aga tegelikult me juba väga pikka aega oleks rõõmsalt valmis endale kaaslasi sel teekonnal kõrvale võtma. Et üks on natuke igav ja väga palju ei saa teha ka. Aga et geeninõustaja siis tegelikult on rahvusvaheliselt tunnustatud kutse. Ja enamasti need on siis vähemalt magistrikraadi tasemega tervishoiu valdkonnas töötavad spetsialistid, kellel siis on lisaks haridusele ja pädevusele siis geneetikas või genoomikas ka nõustamisoskused. Nüüd geneetiline nõustamine isenesest on siis protsess, mille käigus patsient või tema sugulased saavad siis infot päriliku haiguse prognoosi, kordusriskide, pärilikkuse mehhanismi kohta ja samuti selgitusi võimaluste kohta, kuidas haigust testida, vältida või ravida. Ja selle protsessi eesmärgid on siis ühelt poolt patsiendi informeerimine tema võimalustest ja valikutest, teisalt siis integreerida selle võimaliku geneetilise testi tulemuste tõlgendus patsiendi enda ja tema tervise, enda tervise ja tema perelooga. Ja siis selle protsessi jooksul olla siis abiks patsiendi poolt otsuste langetamisel ja samuti olla siis toeks selle riski või diagnoosiga kohanemisel. Nii, et siis on siuke kiire tutvustus tehtud. Nüüd ma tooksin siis enda näitel, et kuidas siis üks geeninõustaja tekib, kuidas need seened seal siis kasvavad ja loodetavasti hakkab varsti vihma sadama ja tekib neid veel. Et minu teekond oli siis selline, et esimese kraadi ja hariduse sain ma siis geneetika valdkonnas ja enamasti see nii on, et bioloogia, geneetika, kuid mõnikord ka psühholoogia taustaga need nõustajad siis on. Seejärel sain siis geeninõustamise kraadi, sel hetkel läksin Ameerikasse, kuna Euroopas oli siis 2010 aastal minu teada kaks võimalust geneetilist nõustamist õppima minna ja need eeldasid pigem õeharidust. Need olid siis Suurbritannias. Ja seda mul ei olnud, nii et suundusin Ameerikasse. Ja magistritöö tööga seotult juba siis tegin koostööd geenivaramuga, kuna sel hetkel oli siis inimgeeni uuringute seaduses, biopanga seaduses, tegelikult ka geneetiline nõustamine ära toodud. Ja sealt algas siis minu töösuhe geenivaramuga, mis kestab siia maani. Ja tegelikult siis läbi nende projektide, kus me oleme geenidoonoritele pakkunud erinevaid tulemusi koos nõustamisega, sain ma siis ka oma praktika kogemuse. Lisaks sellele, mis ma olin siis saanud Ameerikas magistrikraadi vältel. Aga üks eeldus kutsetunnistuse saamiseks on siis praktika vähemalt 2 aastat. Ja lisaks siis vahepeal sain ka meditsiinigeneetikute kõrval geneetikakeskuses praktikat. Ja lõpuks siis 2021 sain Euroopa kutsetunnistuse kätte. Ja nüüd 22 aastast olen siis ka kliinikumi meeskonnas. Nüüd kõrvale siis, et mis need standardnõudmised on, et saada Euroopa kontekstis siis geeninõustaja kutsetunnistus, et tänaseks need on natukene muutunud karmimaks, need reeglid kahjuks, et eeldatakse siis, et on magistrikraad, aga siis selle Euroopa meditsiinigeneetikut, geneetika kolleegiumi poolt aksepteeritud programmist saadud magistrikraad või alternatiivina, et on riiklik kutsetunnistus. Ja
üks kahest siis. Eestis hetkel ei ole veel kummatki, ei magistrikraadi ega kutsetunnistust, aga me tegeleme selle kallal, et need valikud vaikselt siia ka tekiks. Ja siis on eeldatud 2 aastat praktikat, kuna minu magister oli Ameerikast, siis minult nõuti 5 aastat praktikat ja see tõttu, kui tavaliselt kutsetunnistus saadaksegi kätte enamasti 2 aastat pärast magistrikraadi, siis minul oli see teekond tunduvalt pikem ja vaevalisem. Et kui teekonna jooksul on paljud tundnud huvi geeninõustamise vastu, siis ma olen natuke ohates üritanud küll anda motivatsiooni, et seda teekond alustada, aga ma olen jõudnud selle 10 aasta jooksul mitmeid kordi väsida. Aga nüüd on rõõm, et selles Sanderi poolt mainitud personaalmeditsiini pikas plaanis on tegelikult geeninõustamine korduvalt ära mainitud, nii et ma olen jälle lootusrikas. Kuidas on olukord globaalselt? See ülevaade on nüüd tegelikult juba vananenud. Võib lihtsalt eeldada, et need numbrid on märkimisväärselt suurenenud ja ma näitan Ameerika näitel, kui palju need võivad olla suurenenud. Aga siis 2017 aastal antud ülevaates oli geeninõustajad üle 7000, 28 riigis. Enamus siis neist USA's, kust valdkond ka alguse sai. Ja seal siis oli kuskil 12 geeninõustajat miljoni elaniku kohta. Võrdluseks siis mõnes teises riigis veel Kanadas ja Norras on 7 geeninõustajat miljoni elaniku kohta. Nüüd üks ja ainukene sõike soovituslik hinnang, kui palju võiks olla geeninõustajaid, pärineb aastast 1991. Kui me nüüd mõtleme, mis siis need teenused geneetika valdkonnas sellel hetkel olid ja kui palju on neid geeniteste ja teenuseid tänaseks, siis võib ka lihtsalt eeldada, et tõenäoliselt see soovituslik geeninõustajate arv miljoni kohta võiks olla ainult tõusnud. Nii, Euroopa kutse osas siis, et neid magistrikraade või programme, mis siis on aksepteeritud Euroopa kutse saamiseks, on hetkel siis paljudes riikides algatatud, nad kõik ei ole iga aasta aktiivsed, eelkõige see tõttu, et probleemiks on siis õiget nii-öelda nende praktikakohtade pakkumine, kus siis oleks kas geeninõustaja, kes siis neid juhendaks olemas. Ja hetkel on siis aktiivsed 9 magistriprogrammi, millest minu teada 3 on vist ingliskeelsed, et teised on natuke. Siis peab juba olema vähemalt saksa keele oskus või hispaania või prantsuse. Ja nagu ütlesin, et Eestis me oleme ka alustanud siis protsessiga, et seda kutset reguleerida ja teenuste nimekirja lisada. Et loodetavasti aasta paari pärast on meil juba siin siis positiivseid arenguid toimunud. Nüüd, kuidas siis geeninõustajate nii-öelda tööturg või välja näeb? Siin saan ka pakkuda siis ülevaadet, kuidas geeninõustajate arv on siis Ameerikas kasvanud aastate jooksul. Et sellest hetkest, kui mina seal oma kraadi kätte sain, on geeninõustajate arv 2-kordistunud. Ja siin saab paari viimast aastat võrrelda, kuidas siis 2 aasta jooksul on 1000 geeninõustajat juurde tekitatud. Ja nad eeldavad, et 20-30 aastaks on siis geeninõustajad 10 000. Ja nüüd, kui vaadata, et mis valdkondades nad siis praktiseerivad, siis kõige levinum oli siis, et 41% vastasid nad praktiseerivad onkoloogias. See järel on populaarne valdkond siis sünnieelne diagnostika. Aga 2/3 vastanutest tegelikult siis töötavad nagu mitmel erineval valdkonnal. Ja nüüd Euroopas, kui siin oli siis raporteeritud juba nii-öelda praktika, siis Euroopal puhul on mul geneetikute hinnang, et kus võiks olla siis tulevikus kasu geeninõustajatest geneetikute hinnangul, siis me näeme, et tegelikult need valdkonnad
ma olen pannud siin siis nende vastamise populaarsuse järjekorda, tegelikult kattuvad suuresti sellega ja peegeldavad seda, mis siis Ameerika praktika ka ütleb. Nii, aga nüüd lähme siis natuke detailsemalt, et mis tegevustega siis geeninõustajad saavad panustada. Siin on nüüd ära toodud jälle, esimesena on Ameerika näide juba praktikast, mitte siis teoreetiline. Erinevad tegevused, mis on siis seotud geneetilise konsultatsiooniga ja sinisega on siis meditsiinigeneetikute poolt kaetud tegevused või mida nemad ise raporteerivad, et nad siis igapäevaselt siis katavad ja teisel pool on siis selle lillaka värviga paremal pool on siis geeninõustajate poolt teostatavad tegevused. Me näeme, et suures osas on siin tegelikult väga palju kattuvust. Kindlasti see on seotud ka nüüd konkreetsete geeninõustajate juba kogemuspagasiga, aga me näeme, et on ka teatud ikkagi tegevused, mida geeninõustajad pigem, noh näiteks siis keha nii-öelda füüsiline ülevaatus, kehalise hinnang ja samuti siis me näeme, et saatmine või suunamine ja diagnoosimine on siis vähem kaetud geeninõustajate poolt ja samas siis info kogumine ja kokkuvõtete või patsiendi kirjade kirjutamine on jälle vähem populaarsed tegevused siis seal meditsiinigeneetikute poolt. Ja tegelikult see olukord on suht sarnane siin teistes ülevaadetes, mis ma olen leidnud. Siin on siis jälle see Euroopa geneetikute nii-öelda hinnang nimekiri tegevustest, suhteliselt sarnane sellele eelmisele slaidile. Ja nüüd siis on küsitud geneetikute hinnangul, kus võiks geeninõustajad siis panustada, mis tegevused võiksid neile sobida. Ja tegelikult see on siis suht sarnane, et selline infokogumine, siukse suhte loomine patsiendiga, tema motivatsioonide, huvide, hirmudega tutvumine, et selle poolega siis arvatakse, et see sobib väga hästi geeninõustajatele. Ja kui siin nüüd vaadata, et see skaala on siis, et mis on alla 4, siis ei sobi, 4 peaks olema neutraalne, et siis diagnoosimine, suunamine, et see siis nagu pigem võiks jääda geneetikute pärusmaks Euroopa geneetikute hinnangul. Aga me näeme, et tegelikult suur enamus sellest nimekirjast just kui geneetikute hinnangul võiks sobida ka geeninõustajatele. Ja minu arust see oli nüüd see uuring, mitte järgmine slaid. Ja tegelikult siin nähti ka seost selle vahel, et kui suurt rolli või panust siis geeninõustajatelt eeldati, see oli seotud tugevasti ka sellega, et kas sellel geneetikul on olnud kokkupuudet geeninõustajaga. Et see siis soodustab seda, et tavaliselt usutakse ka tema võimaliku panusesse enam. Nii, taaskord paremal pool on siis nüüd on Rootsi uuringu jälle tegevused, mis võiksid olla seotud ühe geenikonsultatsiooniga ja mis on siis pigem siis geeninõustajale sobivad, pigem meditsiinigeneetikule ja vahepeal on siis sõltuvalt tõenäoliselt siis kontekstist, valdkonnast või ka geeninõustaja kogemuste pagasist, et mida siis tema võiks katta. Ja kõige võib-olla robustsem viis, kuidas näidata, et mis kasu võiks olla geeninõustajast, on siis täpselt see, nii-öelda, mis see siis oli task shifting, et mis tegevustega ta siis säästab meditsiinigeneetiku aega, et meditsiinigeneetik saaks siis vastavalt oma pädevustele keskenduda kompleksematele juhtudele, diagnoosimisele. Aga võib-olla tahaks ka ikkagi rõhutada, et geeninõustaja mitte ainult ei võta siis meditsiinigeneetikutelt võib-olla mingeid
lihtsamaid tegevusi enda katta, vaid nad tegelikult annavad ka mingi lisandväärtuse. Et siis täpselt, et kui siin enne oli mainitud personaalmeditsiini puhul see patsiendi kesksus, ja et siis siin siukene, täpselt siuke tugi patsiendi keskne lähenemine nõustamisel ja see psühhosotsiaalne tugi, et selle poolega siis saaks geeninõustaja kindlasti panustada. Ja uuringud on näidanud, et see soodustab siis ka seal soovituste järgimist, soodustab seda, kuidas informatsioon pereliikmete vahel kommunikeeritakse, et kui on ikkagi arvesse võetud seda peredünaamikat ja isiku enda nii-öelda omapära siis. Aga see kõik oli pigem sükses traditsioonilises kontekstis, nagu hiljem ka mainitakse, et on sükke traditsiooniline geneetiline nõustamine, aga meil on siin personaalmeditsiini sessioon, mis on tegelikult sükkene pigem uudne lähenemine, ikka veel uudne. Ja tegelikult on nüüd arutelud, et kui geneetika jõuab massideni ja tegelikult puudutab igat valdkonda, ei ole ainult meditsiinigeneetikute teema, et siis ei piisa ka sellest, et me võtame geeninõustajad meditsiinigeneetikutele appi, vaid ka Ameerikas käivad arutelud, kus geeninõustajad on ju tunduvalt rohkem, et kui geneetika jõuab massideni, siis geeninõustamine või siis nii-öelda vestlused geneetika teemal jõuavad massideni ja see ei saa ainult siis sõltuda geneetika ala spetsialistidel pealt. Mis need muutused siis on, mis mõjutavad ka nõustamist ja nõustamisvajadust, on siis see, et meie testimisvõimalused arenevad üha enam. Me saame testida üha enamate tunnuste suhtes, haiguste suhtes. Enamasti testid on ka mahukamad, on paneeluuringud, ehk siis puhtalt juba nende leidude arv kasvab märkimisväärselt ja mitte ainult positiivsete konkreetsete leidude arv, vaid ka ebaselge tähendusega leidude arv, mis mõjutab siis seda nõustamisvajadust. Meie lähenemine testimise suhtes on muutunud, kui klassikaliselt oli eelkõige eesmärk leida vastust ja täpsustada diagnoosi, siis nagu siin eelnevalt mainiti, et nüüd on väga suur tähelepanu pööratud ennetusele ja nii-öelda eelsoodumuste või riskirühmade täpsustamisele. Ja kõik see on siis tõstatanud küsimused, kuidas, kes, kus, kuidas peaks neid teste tutvustama, kui varasemalt oli nii-öelda soovitus, et geneetilise testimisele peaks eelnema geneetiline nõustamine ja järgnema geneetiline nõustamine, siis kas see on nüüd võimalik? Tõenäoliselt mitte. Ja kuidas siis see lähenemine võiks olla? See, et kuidas nõustada, sõltub suuresti siis sellest testimise eesmärgist. Jälle, et kas on eesmärk diagnoosi täpsustada, ravi planeerida, hinnata kordusriske või täpsustada riskirühma või sobivat ravimit või doosi. Et vastavalt sellele on siis need sõnumid nõustamisel erinevad ja ka siis see, et kes, kus ja kuidas võiks siis seda informatsiooni või tuge pakkuda. Seda probleemi on siis üritatud Ameerikas nüüd strateegiliselt siis lahendada ja nad on hakanud selle sükkest süsteemset lähenemist looma. Et vastavalt siis sellele, et kui kompleksne on see geeniuuring, kui konkreetne on geeniuuringu vastus, kas see geeni, kui tugevalt see geenileid mõjutab tervise näitajaid, kui tugev on tema mõju, kas on oluline kaasata pereliikmeid või mitte. Ja vastavalt sellele nad siis kategoriseerivad, et millist nõustamist ja millisel moel võiks vaja olla, et kas piisab süksest lühemast vestlusest, mis eeldab ka enamasti, et on vähemalt süksed tugimaterjalid, nõustamismaterjalid olemas,
või on natukene enamat vaja või on vaja niisugust traditsioonilist geeninõustamist, kus meile on antud ikkagi rohkem aega, et patsiendiga tegeleda. Enamasti siis pool tundi kuni tund. Natukene konkreetsemalt siis näiteid tuua. Täna oleme siin mitut näidet juba kuulnud ka, et enamasti siis, kui geenileid on tugeva mõjuga ja oluline on seal ka pereliikmete kaasamine, siis me eeldame ikkagi, et on traditsiooniline geneetiline nõustamine see sobiv. Aga kui geenileiu põhjal võib-olla täpsustatakse ravi või jälgimist, näiteks nagu perekondliku hüperkolesteroleemia puhul, et võib-olla siis on sobiv niisugune diskussioon eriarstiga, muidugi siin jälle ikkagi perekondlik aspekt tuleb siiski juurde mingil määral. Siis kui näiteks riskiskooride puhul on eesmärk siin suures osas käitumisega haigust ennetada, siis võib-olla saab esmatasand seda vestlust pidada, mis võtab lihtsalt arvesse seda riskiskoori tulemust. Ja me oleme siin ka kuulnud siis näidet, kus võib-olla ei ole nõustamine üldse niivõrd vajalik, sest appi tuleb siis otsustustugi selle sobiva ravimi valikul. Et see on siis üks näide Ameerika puhul, aga need arutelud käivad igal pool ja eks need sõltuvad siis konkreetsetest teenustest. Meie kuuleme kohe kahest teenusest lähemalt. Ja mina tegelikult siis omalt poolt lõpetaks. Et kuna see nõustamine ja nõustamisvajadus sõltub suuresti ikkagi erinevate osapoolte vajadustest, siis ma rõõmuga ootan kõiki kas siis mulle kirjutama või pärast kuskil kohviga vestlema, et millised vajadusi teie näete oma praktikas, et kus te puutute kokku geenianalüüsidega ja kas te näete, et oleks seal vajadust ja ruumi siis sellel, et nõustamisele. Aitäh! Kas on saalist mõni kiire küsimus? Nii, doktor Joost. Aha, mikrofon tuleb ka kohe sinna, et siis saab kõigile kuuldavalt küsida. Kiire küsimus ja kiire kommentaar, et kui me umbes 20 aastat tagasi tegime esimest meditsiinigeneetika arengukava, siis käis kirjandusest läbi ja ma arvan, et see ei ole midagi muutunud, et ühe meditsiinigeneetiku kohta on arenenud riikides, kus nad töötavad kaks geeninõustajat. Nii et me võime ise arutada, kui palju meil teid vaja läheb. Ja ma väga loodan ja ma olen aastaid ka palunud erinevaid ülikoole Eestis, et avataks ka Eestisse magistriprogramm. Ja Tehnikaülikoolis ja Tallinna ülikoolis nagu loengud lugedes ma tegelikult näen, et üliõpilaste huvi selle vastu on nagu väga, väga suur. Nii et ma tegelikult tahaks nagu loota, et see nagu läheks reaalselt. Mina võtaks kohe endaga kõrvale tööle ühe. See on mesi minu kõrvadele. See natukene on tundunud selline muna ja kana olukord, et ühelt poolt selleks, et seda teenust saada nimekirja uuritakse, et aga kas on teenuse pakkujaid? Ei ole, järelikult pole teenust vaja ja teisalt, kui me soovime magistriprogrammi luua, siis just kui, et aga kas on teenust, mida hiljem nad saavad, kas nad saavad praktikasse minna? Ei saa, ei sa oledki kahe vahel. Jah. Aga nüüd tundub, et asi läks veerema. Ja, et asjad liiguvad, mis on ja. Väga positiivne. Nii, tervist, ma kiire küsimus. Alar Veraksic, ma tooks esile selle sama asja, mida doktor Mardnaile rääkis. Ma küsiks teie käest, kuna ma saan aru, et ei ole meditsiinist selles mõttes pärit, et ei ole peastarst. Viimased uuringud näitasid, et Eesti lastest kuskil 30-40% on ülekaalulised. Hoolimata ilmselt nende geneetilisest taustast. Kuidas teie panete selle sotsiaalse probleemi paika personaalmeditsiini eesmärkidega? Ma ei kõita ette, kuidas ma seda küsimust siin lahkan. See tundub nii suur teema. Ma arvan, et siin on nii palju erinevaid aspekte. Ma saan aru, et siin on küsimus selle kohta, et kuidas personaalmeditsiin võiks abiks tulla siis
tervisekäitumise muutmisel ? Aga ma arvan , et selle küsimuse võib jätta ka nagu niisuguseks pärast omavahel arutamiseks , kuna kahjuks meil aeg ikkagi surub ka peale